Góðan daginn, kæru börn. Sóla heiti ég, sögukona. Já, ég hef nú komið til ykkar í leikskólana kannski sem, til sumra vegna þess að ég kem alltaf á sögubílnum æringja og segi sögur. Já, ég hef þess að Sóla, Gríludóttir. Já, ég er dótturinn Grílu og systir jólasveinana. Og þess vegna átti ég heima í Gríluhelli þegar ég var lítil. Já, það var nú ekkit alltaf gaman. En hún mamma, Gríla, hún var löngu hætt að borða börn. Henni fastu ekkit góða bragðið. Hún borðaði bara lambakjöt, alveg svo ég. Já, en hún var ekki hætt að hrekkja börnin. Henni fastu afskaplega gaman að hrekkja og stríða og að því hún var hann svo gömul, hún var sko orðin 326 ára þegar þetta gerðist. Og þá gat hún ekkit farið niður í sveitir að ræða börnin og hrekkja, svo hún sendi alltaf mig og bólu og leiðindaskjóðu. Og við áttum alltaf að ræða þau og hrekkja og gera svona alveg svona framan í börnin og þá eru þau alveg skelfingu lostin og stundum þá hlupu þau bara svona og ráku kannski tána í og duttu og meittu sig og fór að hágráta og mér fannst það mjög leiðilegt já, því ég elska börn mér fannst það ekki gaman svo ég hætti bara að gera svona, ég gerði bara svona í staðinn þá segi þið svona krúsi-dúsi-dúl ég svona, gerði svona undir hökuna og þú segi krúsi-dúsi-dúl og þá fannst þeim ég svo sníðu þeim fannst ég svo fyndin að þau vildu bara leika við mig og þá fór ég bara að leika við þau og við lékum í eltingaleik, feluleik og fallin spýta og ef það var snjór þá byggðum við snjóhús eða snjókall eða eitthvað svo leis það var virkilega gaman að leika við börnin en leiðindi að skjóða og bóla þar urðu bara öfundsjúkar þar fóru heim í hellinu til mömmu og klöguðu leiðindaskjóða, hún klagaði, hún sagði svona Mamma, hún Sóla, hún ekkert að hræða krakkana hún segi bara alltaf eitthvað svona krúsi dúsi dúl Já, sko, mamma fannst ekki fyndi, nei hún náði bara í vöndin og beið eftir mér þegar ég kom svo kom ég að voða glöð búin að leika mér allan daginn og svo kom ég og þá sagði ég og þá sagði mamma Svo, viltu gjöra svo vel að koma inga og ég ætla að raskilla þig Aldrei, ég hef komið til hennar. Mér langaði ekki að láta raskella mig. Nei, ég hljópar út. Og mamma sem var orðin sko 326 ára, hún var hljóp nú ekki rætt. Svo ég komst náttúrulega bara lengst út í móa og fór að leika við álfana og eða tröllin eða bara Kára Krumma sem er besti vinur minn, Kári. Já, en svo vissi ég að mamma var mjög fljót að gleyma. Þegar maður er svona gamall, þá er maður líka fljótur að gleyma. Svo eftir svona klukkutíma, þá kem ég aftur inn. Og þá er hún bara svona, Jæja, Sóla mín, ég er að elda hérna alveg dýrindis hafragraut. Má ekki bjóða þér smá slettu. Ég sagði bara, jú, takk. Svo fek ég mig bara hafragraut með rjóma, að besta sem ég fæ. Já, finnst ykkur það ekki líka góðu matur? Jó, það er gott og holt að borða hafragraut. En ég ætla nú ekki að segja ykkur þessa sögu, ég ætla nefnilega að segja ykkur söguna að mér þegar ég fór að leita af sólinni. Sóla og sólin heitir bókin. Hún er hérna. Sjáu þið? Og þetta er sem sagt bókin á framan og svo hérna aftan og þar er ég mynda mér. Þetta er sem sagt sóla og sólin og er það þegar ég fór að leita af sólinni. Það var nefnilega þannig. Ég á afmæli á sumardaginn fyrsta og þegar ég var að verða 8 ára gömul þá hafði bara var eins og sólin hafði sest jólin og bara ekkert komið upp aftur og það var bara dimmt og kalt. Það var bara dimmt og kalt allan veturinn og núna var sumardagurinn fyrsti og það var ennþá dimmt og kalt. Og mér líst ekkert á blikuna. Og ég hugsaði með mér, ég ætla bara að fara að leita að sólinni. Og ég lagði af stað. Kemur þá ekki Kári Krummi og eftir mér og hann segir, já ég var að passa að þú farið þér ekki að voða og svo kom ég þar sem að tröllabörnin, þetta voru sko náttröll þau voru út að leika sér í dimmunni og þegar ég kom þá sagði eitt þeirra, hvert er þú að fara Sóla litla? Ég er að fara að leita sólinni, sagði ég sólin hefur ekki sést í allt vor og það er ennþá dimmt og kalt og ég verð að finna hana Nei, verð ekki að því sagði tröllin. Nei, það er svo gott að hafa dimmuna. Þá getum við bara leikið okkur út í allan daginn og ekki haft áhyggjur af því að verða steinum. Já, en ég verð að finna sólina því að sólin gefur mér hlý í kroppin og yljar mér hjartarætur og það líður mér svo vel. Og svo hélt ég áfram. Og þegar ég var að nálgast jökulinn sé ég ekki hrímþurs. Það er sko svona risi sem á að eima inni í jöklinum.
og hann segir Hvert þú að fara, sóla litla? Ég að fara að leita sólinni, sagði ég. Vertu ekki að því það svo gott þegar sólin ekki og bræðir jökulinn. Núna húsi mitt sterkt og ríki mitt stærra en það hefur verið margar aldir. Vertu ekki að leita sólinni, sóla grílu bann. Já, en ég verð að finna sólinna því sólin gefur mér hlý í kroppin og ylja mér hjartarætur og þá líður mér svo vel. Og svo hélt ég að stað. Og svo labbaði ég áttina sjónum og sé ég þá ekki ísbjörn. Og ísbjörnin segir, hvert þú að fara, sóla litla? Ég að fara að leita sólinni, hún hefur ekki sést í allt voru og það ennþá dimmt og kalt og ég verð að finna hana. Æ, verð ekki að því. Æ, það svo gott að geta skroppið svona til Íslands en ég bý á Norðurpólnum og þar eru börnin mín og konan mín og ég verð að komast þangað aftur. En ef að ísjakarnir bráðna, þá kemst ég ekki aftur á Norðurpólinn. Já, en ég verð að finna sólinna því sólin gefur mér hlý í kroppin og ylja mér hjartarætur og þá líður mér svo vel, sagði ég og svo hélt ég áfram. Og nú hélt ég til heiða og sé ég þá ekki bara ref vera þarna hlaupandi og hann kemur og segir, hvert þú að fara? Hvert þú að fara, sóla litla? Hann talaði mjög hratt. Ég að fara að leita sólinni. Hún hefur ekki sést í allt vor og það ennþá dimmt og kalt og ég verð að finna hana. Vert ekki að því. Þegar vorar, þá koma mennirnir upp að heiðar og skjóta allt refakyns sem þeir sjá. Já, en ég verð að finna sólina því að sólin gefur mér hlý í kroppin og ylja mér hjartarætur og þá líður mér svo vel. Og svo hélt ég áfram. Og nú kom ég að stóru stöðuvatni og þar voru svanir á lítilli vök á vatninu. Og ég var svo þreytt orðin að ég sagði, elsku svanir, getið þið sagt mér hvar sólin niður komin? Já, sólin, hvað viltu henni, sögðu svanirnir. Ég vil bara, bara leita sólinni því að sólin gefur mér hlýju kroppin og yljar mér hjartarætur og þá líður mér svo vel. Já, satt segiru, annars erum við ósku fegnir því að það eru engir fuglar hérna, sko á vorin. Þá koma svo mikið fuglum frá útlöndum og vilja byggja hreiður og verpa eggjum hérna við vatnið. En núna náttúrulega, en það nú ósku leiðilegt að hafa vatnið alltaf frosið og grasi vísið og trén ólöfguð. Við komum bara með þér að leita sólinni, sögðu svanirnir. Og svo flugu þeir bara undan mér. Ég var á hann svo virkilega þreytt við þetta leiti. Svo ég bara sest svona við lítið tré og steinsopna. En mér dreymdi mjög undarlega. Mér dreymdi nefnilega tréð sem ég satt við. Það blifnaði við og fór að dansa svona í kringum mig. Og sagði söng svona Hó, hó, hæ, sólin sökki sæ, huldu koni hól, horði á jól, sóla kemur sólu veg og særin ekki hana tekur, greini verður græn á ný, gesla sólu valda því, hó, hó, hæ, sólin sökki sæ. Og svo sökki ég upp og fór að leita í kringum mig. Það var náttúrulega tréð á sínum stað, þetta var bara draumur. En stundum þá alveg rétt það sem draumarnir segja. Man getur sko alveg tekið mark á þeim og ég hugsaði, hún sagði eitthvað, Hó, hó, hæ, sólin sökki sæ. Það var hún örglega onni í sjónum, það ekki? Já, en en hvernig átti ég að ná henni upp úr sjónum? En þá myndi ég eftir, hún sagði, huldukonu í hól, horði á jól. Kannski vissi þessi huldukonu eitthvað það, hvernig átti að ná sólin upp úr sjónum. Svo sá ég hól þarna rétt já og ég fór þangað og bankaði, bara svona, að því ég vissi ekki hvernig átti að ná henni út úr hólnum. Svo ég gerði svona bara, Og byrtist þá ekki kona að bara svona opnuð svona dýr og svona gömul kona kom og sagði Nei, sæl vertu, sóla gríludóttir, ekki mér líkist þú enni móðunni mikið sem betur fer. Já, en mér dreymdi því í nótt og ég veit alveg að þú ert að leita á sólinni. Já, einmitt, ég verð að finna sólina því að sólin gefur mér hlýju í kroppin og ylja mér hjartarætur og ef að sólin kemur ekki, þá verður bara kalt og dimmt í allt sumar. Já, og satt segir, en ég hef ekkert með það að gera, það er álkonan í hamrinum þarna, hún syngur sólina upp úr sjónum og svæfir hennar svo aftur á kvöldin og hún hefur bara ekki sést síðan jólin og þess vegna hefur engin sól verið hérna, í allan vetur og allt vor.
Já, en þá varum við að tala við álkonuna, sagði ég. Og svo lögðum við að stað upp að hamrinu. Og við bara, við gerðum það bara sama, við bönkum bara svona trísa, svona bong, bong, bong. Viti menn, opnaðist ekki bara hamarinn og við löppuðum inn í stóran sal og fyrir endan á salnum sat kona undur fríð. Með sítt hár var alveg eins og drottning en náföl. Og ég, og við hliðin á henni, þar satt hvítur krummi. Og nú fór ég bara strax til hennar og sagði, Jæja, álkona, nú verður þú að syngja sólina upp úr sjónum, hún verður ekki sést svo lengi. Ha, hvað segirðu? Hún gat ekki talað. Og ég vissi ekkert hvað ég átti að gera. En þá byrjaði hvíti krummin eitthvað að krunga og segja krunk, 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 krunk. Og nú var heppilegt að hann Kári krummi var með. Vegna þess að Kári krummi kom núna og þeir töluðu saman því ég kunni ekki krummamál. En Kári kann bæði krummamál og mannamál. Svo hann krunk, þau krunkustur hann á krunk, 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 krunk. Alveg þangat, já, í smá tíma og svo kemur Kári og segir Já. Hún var að segja það að sko álkonan hún veiktist jólin og misti röddina og hún bara getur ekki tala síðan og hún hefur þessum ekki geta sungið heldur. Ó, þá hljóp bara huldukonan allt inn á stað. Ég sækja meðal, sagði hún. Hún hljóp niður í hólin sinn og sótti þar svona jurtaseyði. Það var gert úr hérna, fjallagrösum og mjaðjurt og blóðbergi og birki og þetta var töfra meðal og hún kom rétti álkonin eitt bikar og hún drakk svona Já, ég get talað eitthvað smá í þessu og þá fekk hún annan bikar og svona Já, nú get ég talað en ég veit ekki hvort ég get sungið sagði álkonin og þá fekk hún þriðja bikarinn og drakk hann Nú get ég sungið, sagði hún, og svo hljóp hún út upp á hamarinn og söng og söng. Og ég fekk alveg gæsa húð og fekk tár í augun og eftir skamma stund var sólin komin hátt á loft og hún hlýjaði mér alveg inn að hjartarótum. Og ég var svo glöð að ég faðmaði álkonuna og huldukonuna og hrafnana og áltirnar og svo lagði ég á stað heim. En áður ég fór. Þá lofaði huldukonan að eiga alltaf til svona töfra meðal ef hún skildi nú veikjast aftur álkonan. Og svo löpum við á stað og þá kom hann Kári krummi á eftir mér og settist á öxlinn á mér og ég sagði, Kári minn, ég hefði aldrei geta gert þetta án þín. Hann var mjög glaður en það var það samt alveg satt vegna þess að hann kunni krummamálun ekki ég. Og svo komum við heim í grilluhelli og viti menn. Mamma Gríla, hún var búin að baka handa mér ammælistertu með 8 kertum. Þetta voru sko tröllahafrar með svona frosnum bláberjum og sem voru farnir að bráðna í sólinni. Og allir voru svo glaðir, meiri að segja hún leiðindaskjóða, hún var farin að dansa Þetta var besti ammælistagur sem ég nokkuð tíman átt. Og eftir þetta, þá kemur sólin alltaf upp á réttum tíma. Og ég veit það að ef þið hlusti vel þegar sólin að koma upp á mótnana eða á kvöldin þegar hún að setjast, þá heyriði kannski í álkonunni. Við ættu að pröfa. Takk fyrir. Nú sagan búin.